Haino hai lamsogo borok naimung vlog o kha khlai norok jotono kaham no wngna hinwi chwngbo kaham no. Ai o war himi nai tong do bala. Oh, thwngna khe thwng tongni kok kwrwi war yang khe. Soi rwgwi. Tini khe ani mwnaisong rok phaijak ani nogo, malaio balok kha khe khatang chalai jotono phailai bai khe tini khai. Tamo nwng kiyogwi thang. Tamo sa nwng abo? Dada tata khayo. Ang twi de dada tata khai. Dada ni kansa chumui thai chinai ne. Wari khase pai ta wari da. Ke naithok naithok khe tongnai di dara. Tabuk khe thanglai sina kho borok, hwnkhe bono kisa lama o nairik hogna. Ai, paikha, paikha, hwnkhe thanglaini. Apun moi pai, pai. Ta pai, ai, nini bwswng kha, sunya la junu. Ang khola ni mamai bwswng kha naigena. Khali khe lai khe. Khai sina koro baba. Bwswk khe bo lechu thokjak, sailab kwrwi. 5 second le, agoi 50 second lechu obse. Cha, cha, cha. Bedek mangse. O bwthale kwchwk kom. Yang bo chanai bo aswk thokjago tei sailab kwrwi. Ma khe da thok baba. Wngkha ta chai sidi aswk belai chakha hwnkhe bwslai wngkha wngo. Tong sida baba dawi fridge o. Yak sudi. Oro bisingo su. Aroni abo twi kom khe sarok amtwi khe pungo, full sarok la pungla. Wngkha abo bai su su chwng baba sob somoi pungya. Para khai tak birat khe watwi khai tongo. No ang khai tak Raisimlo tongwi no watwi kalai mani video kisa shoot khai tongo. Kothor bo birat kalaijak. Hwnkhe to kothor kalai mani to paikha tak last ni kesa tongo na bono ang video khai gani bwkha kesa khai lakha. Aswk khe birat gorja gorja kothor no kalaijak. Borok rok ni to tin rok se pai tongkha na abo borok ni nok rok. Imo khai chini nok ni chikon sa bagan. Hwnkhe bagan to onek chikon no, hwnkhe thaichuk, taklai thaichuk, bisi to thailiya, ekdom kom, hwnkhe ekdom chikon buphang, hwnkhe kaisa no bathai, nai mankha na, naidi, ekta no thaikhe abo, buphang bo bisi torya kho, chikon sa se, hwnkhe aro taklai tamo wngkha siya, alada thaichuk buphang nogo ekdom bathai kom. Ang phunugwi rogono ta naidi, aboni paikhe. Ejang pore ejang bo tongo naidi. Tei bwlai buphang agi to kwbangma thaio, taklai khe kisa thali thailiya. Kisa se thaisio. Naikra ekdom pura khali khali. Mungsa kwrwi kha. Hwnkhe o jang aro kaisa buphang gorjak tongo, oro bo aswk thailiya. Hwnkhe buphang gira duita tongo oro, chikon chikon. Hwnkhe oro bo bisi bathai kwrwi. Sai manliya, taklai tani thailiya. Ang khai tak Agartala thanai, onek din wngkha thanjakya, tini thanai kokrok khai to orono. Bini exam khai cholenai, khanamni jora. Hwnkhe tak thainai gano, bok bar khe tongnai khe thanai phai gano. Ta auto khai thanai. Kisa late wngkha, train de lamok no. Kisa wansugwi tongo. Auto rok de mano nai gana ta. Bwskango tuk tuk phaio, kha khaio bai thangano hinai. চলো না, তুমি চলো না। যাইতে পারে তো 12% না। আইতে তো না। আর পারা যাবে কি তা? না, না, আমি একটা গাড়ি লই এসে আবার। কোনটা? আনছি। চলো, যাই। ওই হেলো লই না, হেলো লই যাও। Tabuk khe ang auto kai thai tongo station o. Poila o je auto naimani, o auto hinkhe to kok thanai maliya. Obo bini to tuk tuk ba battery percentage ekdom kom. Hwnkhe bono aro kaisa auto twi phaijak. O auto no kagwi jaga ang station o thang tongo. Train bo aro time to bisi kwrwi khe ekdom short time tongkha ani. Tabuk station o sokphaikha. Station aro kaisa malaikha. Tasukno Joy Shankar. Hi. Tak loge mankha ang bo, dui jona khe thalainai. O, chwng je hai. Ang hamnai. Oro hamlai nani tabuk. Do tongana. Tabuk no bono tuition ni nahari phaio. Gun fight. Iko nari apun sajani khamtiro. Amtiro. Ei, twi rwchar yang ya. Gun si. Lengmani aro bono naisugwi mwrwkma mwrwkma. Oh, tini khe wngkha twi phaijak ang taka mami hangar. Hukni hangar pheno abo khe kosom no hapheno, yang twi ta rwchar di. Ang nok pharnani tao twi ta rwchar di. O nini lechu no fridge o dari, dari, da. Dikho ang lengwi tongo mama. Hwnkhe twi phaikha ang, hwnkhe aro wngkoni buma masa tongo. Tamo, tamo se bung Riyang, hwnkhe borok khlaiya na, bong paran borok rok khaiya. Ang bono sakha hwnkhe bo twi rw phaikha. O jaga dajak chaya kho, ani bwsani exam rok paikhe chanai. Chana nai. A baira hota dugo. Baira ta hota duar phugwi tongnai ang nok pharnani hinwi se tabuk. Nok kisa phar phakhe na tabuk no phai ri ra khugya kho. Sarigo ani ri bo kisa wngkor nai chana tongo fitting khainani tongo. Abono than orso twi sari rwkho. Nahala, on tiro to sa. Tal. Ekre rwkha. Bahai thojak, to thojak baba. Book and copy, special copy. Thogona, tura ang ekre rwno, amtiya baba. Abo wa masa nasi. Amti khe naithok rwno. Mama a. Mo khe tal ta tal. Tal, bo bono tal. Thoka. Thogo baba. Ang hwnkhe to agi chwraio masa kamti tal, hwnkhe ani chwrai khe to masa eko amo hai hinwi phai twi bono charwmani thokjak sukha bobo. Station ni phaiwi ang tei rw kha, tei rw kisa taga raisa, phatar kisa khwla raisa hapbaikha, hor tongkha motamoti onek. Hwnkhe naidi, papa hai. Oborok khe rohor jalaijak. Hwnkhe ang mairok chagwi tak. Ang khe rest khai thusinai lengkha tini train o phaimani. Aswkno tini jora twi. Station ni phaiwi ang tei rw kha, tei rw kisa taga raisa, phatar kisa khwla raisa hapbaikha, hor tongkha motamoti onek. Hwnkhe naidi, papa hai. Oborok khe rohor jalaijak. Hwnkhe ang mairok chagwi tak. Ang khe rest khai thusinai lengkha tini train o phaimani. Aswkno tini jora twi.